Hello, community member, apni khan sob ke good morning. Aji bi pani kheti te bhat bonai khabo koi kena ahi kena ase. Etia kuti te thura nai. Poila apni khan ke kam kuri kena dikhai dia ka ase de. Kam toh ekdam bhal ase. Aji bhat bonai khabo koi kena kam kuri bole aha nohoi. Etu bhat bonai khabo, pani kheti sabole aha ase de. Hello, etia toh khabole shuru kuribo. Etu mo laga mangso ase. Tingji de laja meja na lagabo. Aro etu pon pata. Aro etu nimu toh aji toh enakai khabo de. Moi olop pay kuribo. Chalo, shuru kuribo. Etu toh squat ase. Wow. Chan ase de. Bishi jane. Thik hai. Next video te log pabo. Bye bye.